والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In zakat hambuuk siya dayn ha rukun Islam lima, piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga sila dayahan, hipapatukbal in hak sin manga tau miskin dayn duun kanila, ha bahagian sin alta' nila 2.5% dayn ha total pangalta' sin sila, amu in miyabut in alta' nila pa nisab, miyabut pa tupungan, amu in dihil kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1,000 pack. So, i-turn over ku na kaymu, baya'-baya' mu na magpasampay ha manga raya sin Tabalbal. Insha Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tinatabu' namu' in sadaka wajib mu ha raayat sin kawm sin Tabalbara. Hati niya dakula' pagsukul namu' kaymu labi labi pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran, jazakumullah khair. Mura-murahan pagbarakatan sin Allah in alta' mu, maabut pa ahli mu, iban salamat kitaniyu katan. Tabuun namu' ha karna' sin Allah, diin-diin na in amu in abutan sin tatabangan niya atawa sadaka wajib niya pa raayat kawman sin Tabalbara. So, dayn ha sabab yadtu, yari in manga barangay tanod, iban sin manga volunteer kaibanan, kaibanan pa barangay hall. At ganun din ho, nandito yung task force natin, Marines. Una sa lahat, magpapasalamat po kami sa inyong lahat. Lagi kayo tumutulong sa amin. Kung kailangan namin kayo, agad-agad kayo ay pumupunta. Kayo ay bilang kawani namin tumulong, ibibigay natin ang food pack o kaya itong ibibigay ho sa atin sa mga taga Santa Barbara. So, dayn ha sabab yadtu, magsukul kitaniyu hambuuk anak, taymanghud, biya' kan Haji Muhajir, Haji, sa family niya, amu in wala' kitaniyu piyasaran, in siya tumabang ha kawman natu', subay kitaniyu makuyag, at least mahinang trending bihaun in Santa Barbara ha dugaing barangay, labi-labi na in manga sila amu in taga alta', amu in manga sila dayahan, panawag-tawag namu' kaniyu, andu' kailu, bang sawpama kamu biya' mabaya' magtabarru' atawa mag-advance zakat niyu, hari na maabut pa Ramadan, total pila adlaw ra kuman, sadja in manga kataw-taymanghuran, bukun sadja ha kawman namu' atawa ha dugaing kawman, amu in barhajat, na insya Allah, subay kitaniyu amu in mahinang natu' ibra pamintangan suntuan, biya' sin hambuuk manghud atawa anak, amu in nagtabarru' sin alta' niya karna' sin Allah, amu in hipakita' niya, iban ha katan, bukun ini hipagpakita'-kita' atawa mahinang riya', sarta' in zakat atawa sadaka wajib, in yan subay tuud di' hitapuk amu in hipamahalaya ha katan manusiya' supaya in manga sila amu in tau dayahan, amu in asal magjajakat sin alta' nila, sakahawa tahun pa tahun, amu in makasingud da isab sila. Bihaini na amu in hahajatun sin tau, sin kawman, sin manusiya' mahadja na sibu' da in Muslim, iban bukun Muslim, bihaun maghajat sila tatabangan kātu'niyu. So, mura-murahan, balikan ku biya' salawat, sukran kaniyu katan, iban labi-labi na ha amu in tagdapu' alta', bang man piyapagbarakat sin Allah in alta' mu, iban maabut pa family mu, iban sin kitaniyu katan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In zakat, hambuuk siya dayn ha rukun Islam lima. Amu in piyawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyabbut sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, بني الإسلام على خمس. Piyatindug in agama dayn duun ha lima. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Pagnaik saksi' ha katunggal sin Allah iban mattan tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam rasul daak sin Allahu Ta'ala. وتقيم الصلاة, iban sumambahayang sin sambahayang lima waktu. وتؤتي الزكاة, iban umungsud sin zakat. وتصوم رمضان, iban mamuasa ha bulan Ramadan. وتحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Iban maghajji pa Baytullahil Haram ha hisiyu-siyu in makagaus kaniya. In pagzakat, in kariyasari niya, in tiyap-tiyap zazakatan bihadtu da isab in hizakat niya. Bang in zakatan mu hayup, in zakat niya hayup. Bang in zakatan mu pay, in zakat mu pay. Bang in zakatan mu sīn, in zakat mu damikkiyan sīn. In yadtu wayruun khilaf sin manga ulama. Sumagawa', laung sin kaibanan ulama, jari laung niya, bang sawpama awn maslaha, kagugunahan na tuud, Jari in alta' mu sin, zakatan mu siya sin dugaing dayn ha sin biya' na sin bugas. Hati niya, bukun na sin alta' in hiyungsud mu sin zakat mu bat malaingkan gantian mu na siya sin bugas. Bang sawpama, barhajat in manusiya' ha bugas. In yan, papanaw hi Imam Abu Hanifa, damikkiyan papanaw hi Shaykhul Islam Ibnu Taymiyyah, jari nila gantian na in sin, pa unu-unu barhajat kagunahan sin manusiya', biya' na sin bugas, bang sawpama kagunahan sin manusiya' bugas, biya' sin waktu natu' bihaun, amu in kagunahan na sin manusiya' in pagkaun, sabab sin bihaini in kahalan jimatu ha hula', ha sabab dayn didtu, awn dayn ha manga ulama, amu in nagjari na ha parkala' ini, amu in umungsud na in manusiya' sin zakat nila, ha unu-unu hajat, maslaha, kagunahan sin ummat Islam. Damikkiyan jari da isab sin manga ulama, biya' na sin papanaw hi Sheikh bin Baz iban Sheikh Uthaymin, in hati niya minsan di' pa maabut in waktu pagzazakat, manjari na hi-advance mu in zakat mu, amu in ha sharat maman miyabut na pa nisab in alta' mu, amu in hipag-ungsud mu zakat. Na ha sabab dayn didtu manjari siya, ha biya' sin kahalan natu' bihaun, manjari na in manga sila magzazakat, umungsud sin zakat nila, di' na patagarun madtu pa bulan Ramadan, sabab sin in kahalan sin ummat Islam makatilingkal alam bihaun, barhajat na sila tabangun, barhajat na sila sadakkahan, barhajat na sila ungsuran sin zakat, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Nagparman in Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'anul Karim, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. Laung sin Allahu Ta'ala, ya kamu manga bariman, pagnapaka na kamu sin pangalta' rijiki' namu' kaniyu. Allahu Ta'ala in nagdihil rijiki'. Damikkiyan ikaw in pini' sin Allahu Ta'ala rijikian niya. Pagka ikaw in napi' niya rijikian, damikkiyan ikaw da isab in tiyawag sin Allahu Ta'ala hipapamahagi' ha manga barhajat in rijiki' dihil niya kaymu. Ha sabab dayn didtu ayaw kaw mag-ikut sin pangalta' biyus kaymu sin Allahu Ta'ala. In pagsarang-sukulan mu, ikaw na in rijikian sin Allahu Ta'ala hikatabang ha manga tau miskin. In ini bang hinang sin Muslim, in pagzakat, tiyukbal nila in hak sin tau miskin dayn duun kanila, tantu-tantu sumanyang in masigpit. Tantu-tantu magmumpaat pa katan in rijiki' dihil sin Allahu Ta'ala ha manga tau dayahan. Kakukuyagan sin manga sila Muslim, manga sila miskin. Subhanallah. Awn kiyatukbalan sin bugas, iban pagpamung niya masarap man laung niya in sarakka dihil kamu'. Subhanallah, amu pag-iyanun ampa nakakinam sin bugas marayaw, ampa nakakinam sin bugas masarap, bukun pagkabiyaksahan pagkaunun. Amu in kakaun sin tau dayahan, kiyakinaman sin tau miskin, malaggu' in pagsarang-sukul niya pa Allahu Ta'ala. Iban damikkiyan malaggu' in panginduwaa sin manga sila nakatabuk sin sadakka, pangayuan nila duwaa pa Allahu Ta'ala in manga nagnapaka sin pangalta' nila. In parkala' natu' manga kiyaulungan sin Allah, landu' tuud malunghay bang maawn in pagtabang-tiyabangi. Tumabang in tau miskin ha tau dayahan. Damikkiyan tumabang in tau dayahan ha manga tau miskin, barhajat, biya' na sin jimatu kātu'niyu ha tahun ini. Bang nagpun-pun in hambuuk barangay manga tau dayahan, magtabang-tiyabangi punun in tatabangan nila makakaun in katan barhajat ha lawm sin kawman. Ayaw pa ka, amu in mapun na in tau dayahan katan ha lawm sin kawman. Walaupun hambuuk duwa tū sadja, tantu-tantu makahampit na in katan. Bukun in kagunahan subay na man mataud tuud in alta' mu, millionaire kaw. Amu in hambuuk 1 kilu bugas sadja, 2 kilu, 5 kilu bugas. Irihil mu pangdaig bay mu miskin, barhajat, malaggu' na yadtu tatabangan kaniya, iban malaggu' na yadtu amal ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu natu' ini manga kiyaulungan sin Allah, manga taga alta', waktu niyu na, waktu niyu na makalawag karayawan, tutungbasan dayn ha Allahu Ta'ala, waktu niyu na pahampitun in manga sila barhajat, waktu niyu na pahampitun in manga tau miskin, pangayuan namu' kamu duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamman magparuntungan kamu dayn di ha dunya dagpak pa adlaw akhirat, iban pataurun pa sin Allahu Ta'ala in rijiki niyu, insya Allahu Ta'ala.